Кун пек пурӑнма юрамасть. Эпир тӗрӗс мар пурӑнатпӑр. Эпир пуласси енне мар, пӗтесси еннелле ӑнтӑлатпӑр. Эпир улталаннӑскерсем, пире ҫут тӗллевсӗр хӑварчӗҫ. Пире пӗтсен пӗччӗр тесе Никам тухайман чӑтлӑха кӗрсе ячӗҫ. Кун пек пурӑнма юрамасть. Кун пек пурӑнма юрамасть. Хӑрушӑ, ытла та хӑрушӑ. Иван Грозный палӑкне, Хаяр Иван палӑкне лартаҫҫӗ Шупашкарта. Мӗнлесӗр хак паратӑр ҫав пуҫлӑхсем мӗн хӑтланнине? Вӗсен хӑтланӑвне мӗнле хак паратӑр? Кирлӗ пире Иван Грозный чӑваш ҫӗрӗнче е кирлӗ мар? Е ҫапах хаҫатра ҫырнӑ пек Иван Грозный чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк ӗҫ туса панӑ. Эпир Хаяр Иван ыйтӑвне темиҫе хут та темиҫе ҫул сӳтсе яватпӑр. Халӑх пӗтӗмӗшле илсен килӗшмест. Эпир историе халь манса кайман-ха. Хамӑр, хамӑр ята ҫухатман. Вырӑс куҫӗпе, вырӑс халӑхӗн куҫӗпе мар, вырӑс патшисен куҫӗпе пӑхсассӑн Иван Грозный, Екатерина Вторая, Петр Великий вӗсем государствӑшӑн, империшӗн знаковый фигурӑсем. Ҫапла. Вӗсемшӗн вӑл тӗслӗх. Пӑхӑнтармалла, тытмалла, пӑчӑртамалла. Иван мучи каларӑшне пӗр чышкӑра хӗстерсе пурӑнмалла. Вӗсене эп ӑнланма пултаратӑп. Эпир иксӗмӗр санпа Кремльте патшара ларнӑ пулсассӑн ҫавӑн пекех тен шутлама пултараттӑмӑрччӗ. Нихӑш патша та хӑйӗн хуҫалӑхне сапалатса ярасшӑн мар, чӑмӑртаса тытасшӑн. Сӑмах кунта мӗнле чӑмӑртасси ҫинчен пырать. Пусмӑрласа, пуҫа касса, таптаса, мӑшкаласа чӑмӑртани, пӑхӑнтарни вӑл. А е ӑнлантарса парса, пӗрле пулсан эпир вӑй, Пире тӑшман аркатаймасть. Пӗрне-пӗри хисеплесе, пӗрне-пӗри пулӑшса, пӗрне-пӗри аталантарса эпир лайӑх патшалӑх пулма пултаратпӑр тени. Хальхи шовинистсем, эп шутлап унта, юри тӑваҫҫӗ. Путин политики мар пуль. Путин алай теме пултарать, ӑна йӗри-тавра сӗнеҫҫӗ пулсассӑн. Халь шалтан Раҫҫее аркатас шутпа пире вӑрҫтараҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Эпир Иван Грозная хапӑлласа йышӑнсан Хусан хирӗҫ тӑнӑ чухне эпир тутар халӑхне хирӗҫ пулнӑ пек пулать. Кун пек килӗшет-и? Эпир ҫапах та тутарсемпе те, ҫармӑссемпе те, удмуртсемпе те ирҫе мӑкшӑсемпе те тӑванлӑ халӑх. Пирӗн культурӑра тем чухлӗ пӗр пек япала. Ҫавӑнпа эпир Иван Грозная, Хаяр Ивана Шупашкарта палӑк лартмасан та юрать тетпӗр. Пирӗн халь Ашмарина палӑк ҫук. Никольскине палӑк ҫук. Бичурина лайӑх палӑк ҫук. А паллӑ ҫынсем Тата маларах кайсассӑн Разина лартмалла, ӑна ҫирӗммӗш ҫулта, 1920 ҫулта Шупашкарта лартнӑ. Ӑна кайран ватнӑ. Мӗншӗн лартмалла мар? Емельян Пугачева мӗншӗн лартмалла мар? Вӗсем халӑха хирӗҫ мар, халӑха майлӑ тӑнӑ. Тӗрӗслӗхшӗн пуҫланӑ за справедливость. Мӗншӗн пупсене ҫакнӑ Емельян Пугачев? Мӗншӗн тесен вӗсем пӑшкаласа пурӑннӑ чӑваш халӑхне рога пуҫтарнӑ. Вилсессӗн укҫа тӳлемесӗр пытарма ирӗк паман. Ҫӗрсе кайиччен вырттарнӑ. Вӑл ведь чӗр мӑшкӑл. Ӑна Кавказра чӑтмасть нимле халӑх та. Эпир кӑна Атӑл тӑрӑхӗнче йӑлт касса тухнӑ хыҫҫӑн арҫынна тимӗр тытма ирӗк паман хыҫҫӑн тумтирсенчен хывса илнӗ хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ хирӗҫ тӑма пултарайман. Ирӗксӗрех пуҫа пӗкме тивнӗ. Тав пирӗн мӑн асаттесене ҫавна ӑсласа ҫитернӗшӗн. Чиеке кураҫҫӗ те. Ҫӗлӗке хул хушшине хураҫҫӗ. Тайма пуҫа хӗҫ ҫитмест тенӗ. Пур чухне те тӗрӗсех мар пуль те, ну ҫапла майпа ҫеҫ упранса юлма пултарнӑ. Иван Грозный палӑкӗ Шупашкарта кирлӗ мар. Кӑҫал Ашмарин юбилейӗ. Часрах ун палӑкне лартмалла. Тата Константин Васильевич лаптӑкӗ вӑл. Ӑна пӗтӗм халӑх пӗлет. Юратать вӑл вырӑна. Пирӗн яшлӑх унта иртнӗ. Май лӑпҫа вырӑна. Нӗрсӗр япаласем лартмалла-ха. Хирӗҫле япаласем. Пирӗн ваттисен калашӗ ун пек политикӑпа килӗшмест. Эпир хирӗҫ темиҫе те ҫырнӑ. Мӗнпе ӗҫлессе пӗлместӗп. Эпир сенӗк тытма пултараймастпӑр. Анчах та ун пек пуҫлӑхсен вӗсен нимпӗр пурӑн пулмасть. Вӗсем ӑнлансах ҫавӑн пек тӑваҫҫӗ пулсан, халӑха хирӗҫ тӑраҫҫӗ пулсан, вӑл нумайлӑха тӑсӑлакан политика мар. Хӑҫан та пулсан е эпир пӗтнипе, е вӗсем арканнипе вӗҫленмелле. Но халӑх вӑл ҫапах та уйрӑм ушкӑнран, шайкӑран пысӑкрах пуль тетӗп. Ҫитсакӑр чиновник пӗр-икӗ пуп халӑхран вӑйлӑрах мар пуль тесе шутлатӑп. Ну, халӑх ӗнтӗ вӑл чи пысӑк ушкӑн. Господин народ. Ха, ҫапах та чӑваш халӑхӗ пинпе шутланать-ха. Тата ун пекех халӑх пирӗн пӗр-пӗрне ӑнланмасть мар. Кӗвӗҫеҫ пӗр-пӗрне. Хӗссе ҫитнӗ япаласем пек ӗнтӗ вӑл. Тӗкӗннӗ, тӗкӗннӗ выльӑх тирне тӗкне ҫиет теҫҫӗ. Хӗсӗк пирки пӗр-пӗрне кӗвӗҫеҫҫӗ, анчах та шалтан халӑхӑн туйӑмӗ, чӑваш туйӑмӗ пур. Нуша килсе тухсан эпир ҫӗкленме пултаратпӑр. Хӑть чеченсем, хӑть балкарсем, хӑть ингушсем эпир вӗсенчен ним чухлӗ те кая мар. Эпир ытла ватӑ халӑх пирки калле-малле шутлатпӑр та хӗссе ҫитсен тин тӑма пултаратпӑр. Историре темиҫе хут пулнӑ вӑл. Тата вӗсем халь патшалӑх тӑшманӗсем тесе шутлатӑп. Вӗсем пире тепӗр хут тӑратасшӑн. Ну и патшалӑх ыйтӑвӗ ку. Ӑна пирӗн пек ватӑсем Глеб пек ҫамрӑксем татса памалли ыйту мар, анчах та самана хӑйӗн йӗркипех чупать. Самана тӗпелӗнчен нимле те сиксе каҫма ҫук. Хӑйӗн йӗрӗпе пырать. Демократи тӗнчере аталанса пырать. Тин нимле халӑха та уҫҫӑнах пусмӑрлама май ҫук. Ну, чӑвашсене улталаса, хӗстерсе ӗлӗкхи пекех тытса тӑратпӑр тесе шутлаҫҫӗ пуль. Ун пек пулмасть. Ун Виталий пек Петрович, пулмасть. а вот калӑпӑр, тутар халӑхне ведь тӗртмеҫҫӗ-ҫке Иван Грозный. Лартӑр Иван Грозный тесе. А ведь Иван Грозный Хусан халӑхне парӑнтарса урам тӑрӑх мӗн чухлӗ кӳлӗ-кӳлӗ юн юхтарнӑ. Ай, вӑл тутар халӑх, тутар халӑхӗ ун чухне ведь вӑл унта пӑлхар халӑхӗ, унта ытларах пай чӑвашсем вӗт-ха. Ну, пӑлхар темелле пулӗ, да. Иван Грозный Хусана илнӗ чухне 33 хут пӗр майлӑ, 39 хут тепӗр майлӑ ҫарсем Чӑваш ҫӗршывӗ урлӑ иртнӗ. 100 ҫул хушшинче. 100 хутран кӑшт кӑна каярах вӗсем нихӑш те ах кунта чӑваш пурӑнать-ха, ку ҫырмара чӑвашӑн пурнӑҫӗ хӗсӗк-ха тесе каламан. Тӗл пулсан тӳрех пуҫне каснӑ, ялне пырса кӗрсен япалисене илнӗ, выльӑхне илсе кайнӑ. Хӗрарӑмӗсене мӑшкӑланӑ, хӗрсене тыткӑна илсе кайнӑ. Ӑна пытарма май ҫук. Май ҫук. Ӑна Золотой Орда кӑна ҫам пек тунӑ тесе калани вӑл суя япала. Тутарсем, мусульмансем чӑваш керемесене тивмен. А вырӑс православийӗ полицейскисем приставсем лартса тӗппи ҫунтарнӑ, япалисене илсе тухма паман. А ведь ҫак православи, халь ырлаҫ ӗнтӗ православи килнӗ ҫӗнӗ ӗненӳ, а ведь монахсем монастырсенчен аталанса ӗҫке килнӗ. А мӗн чухлӗ вӗсем ҫӗр туртса илнӗ чӑваш халӑхӗн. Утӑ ҫулмалли уйсене туртса илнӗ, чи хаклӑ ҫарансене ярса илнӗ. Ӑна каламалли те ҫук. Ҫар малта пырать, пӑхӑнтармашкӑн вӗсем хыҫҫӑн пупсем пыраҫҫӗ. Православи вӑл колонизацин пӑшалӗ. Унта нимле пытарма та ҫук. Вӑл пире тӑн панӑ, вӑл пире ӑс панӑ тесе калани вӑл видени кӑна, оправдани шырани кӑна. Тӗрӗссипе. Тӗрӗс. Но хутла вӗрентнӗ теҫҫӗ. Пирӗн авалхи ҫырулӑх пулнӑ. Рунӑ ҫырулӑхӗ. Пулнӑ. Арапла ҫырнӑ чӑваш поэчӗсем, мудрецӗсем, ӑсчахӗсем пур. Эпир хам халь вӗсене шарламастпӑр. Эпӗ хамӑн учебникра прикшне асӑнса хӑвартӑм. Калай пултарулӑхне пӗр сӑввине куҫарса кӗртсе патӑм. Ирӗксӗр, ирӗксӗр арапла ҫырмалла пулса тухать. Парӑнма лекнӗ. А кайранхи та вӑхӑтра Спиридон Михайлов вырӑсла ҫырма лекнӗ. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн ҫурлӑха пӗтернӗ. Хамӑра йӑлт таптанӑ. Унта мӗн каламалли пур. Паллах, кирек мӗнле япалан та икӗ ен. Ҫапла. Пиччӗне хыҫҫӑнӗ. Пиччӗне ун ытларах сиенлӗ. Ун хыҫӗнче пӑртак лайӑххи те пур. Пушкин чӑвашсене хисеплесе ҫырать вӗт-ха. Карамзин хӑйӗн историнче питӗркеллӗ ҫырать чӑвашсем пирки. Пурте йӗксӗксем мар, пурнӑҫ ҫине, тӗнче ҫине урӑ, йӗркеллӗ куҫпа пӑхакансем те пулнӑ. Вӗсем сахал мар, эпир вӗсене халь кӑларса лайӑххӑн хак пама пултараймастпӑр. Пирӗн тӗрӗссипе чӑваш халӑхӗн историне тӗпчекен историк ҫук пӗрре те. Каховский чӗлхесем пӗлмен пулсан та мӗн чухлӗ вӑй хурса пирӗн халӑх пулса кайни ҫинчен пӗрремӗш хут кӗнеке ҫырчӗ. Ун хыҫҫӑн кам пур? Василий Дмитриевич лайӑх тӗпчевҫӗ. Эп ӑна уйрӑмах хисеплетӗп. Мана таптанӑ чухне вӑл ман пирки вӑрттӑн рецензисем ун чухне халӑх валли мар тӗрӗс ҫырса панӑ. А манӑн хама вӗрентнӗ, хамӑн ҫывӑх пек туйӑнакан профессорсем ҫӳлтен мӗнле хушнӑ ҫавӑн пек ҫырса панӑ. Эп тӗлӗнсе карӑм. Мӗн тери икӗпитлӗ пирӗн нумай ҫын. Но Василий Дмитриевич вӑл тӳрӗ чунлӑ историк. Вот халь кам авалхи истори тӗпчет пирӗн? Кама эсӗ пӗлен, Олег? Олег Владимирович, кала-ха, хӑш чӑваш историкӗ пирӗн аваллӑх ҫинчен архивсенче ларса, арапла кӗнекесене вуласа ҫырать? Калаймастӑн, ҫук. Эпӗ Ташкентра пулнӑ чухне мана вӗсен архивне илсе канса кӑтартрӗҫ. 11 хут аялта архивӗ. Хӗвелтухӑҫ япалисен архивӗ. Унта мана эпӗ арабла пӗлместӗп те Навои кӗнекисене кӑтартрӗҫ. Ыттисенне вара хурса пачӗҫ мана путеводитель по архиву 17 том, Хашмаринӑн 17 том пек. А кур, кунта ҫаксем, ҫаксем сирӗн халӑхпа ҫыхӑннӑ, ма килсе тӗпчемеҫҫӗ теҫҫӗ. Эпӗ хамӑрӑн тӗпчев институтне ҫырса ятӑм. А кама ямалла унта? Унта ман пек ҫынна янипе усси ҫук. Чӗлхесене пӗлмелле, культурине пӗлмелле, вулама пӗлмелле. Ҫук никам та. Ку таранччен те ҫук. Халь те вӑл архив аплипех никам тытса пӑхмасӑр выртать. Вӑл пирӗн ҫитменлӗх килӗшетӗп. Вӑл ҫитменлӗх мар, вӑл пирӗн кӑйтӑлӑх. Нишлӗлӗх вӑл пирӗн. Нишлӗлӗх. Ӑслӑлӑх енчен, наука енчен пачах эпир аялта. Ҫармӑссенчен кайра, удмуртсенчен кайра. Пирӗн халӑх сӑмахлӑхӗ, фольклор тутарсен енчен темиҫе хут вӑйлӑ. Ҫармӑссенчен темиҫе хут нумайрах. Халӑх нумай пулнӑ пирки тата авалхи халӑх пулнӑ пирки удмуртсенчен тем чуль нумай. А эпир тӗпчемен. Пирӗн фронт Утатпӑр эпир тӗттӗмре, Ҫӳлте ҫӑлтӑрсем те ҫунмаҫҫӗ. Хыҫра тискер кайӑк улать. Халран кайнисем пулӑшу тархаслаҫҫӗ. Чакать пирӗн йыш чакнӑҫем. Эпир кирлӗ мар никама та, пире те текех кирлӗ мар. Ку ҫул та мала чӗнекен йыхрав та кун пек пурӑнма юрамасть. Кун пек пурӑнма юрамасть. Хӑрушӑ, ытла та хӑрушӑ. Ҫук халӑха та пур тума пулать. Ҫук халӑха та пур тума пулать. Пур халӑха та ҫук тума пулать. Тӗллев ҫеҫ пултӑр, пултӑр ҫеҫ тӗллев. Эпир ыр курса пурӑнма хирӗҫ марччӗ, Эпир хирӗҫ марччӗ те ҫав тамаша. Кунсем ҫиҫсе иртрӗҫ, ҫулсем вӗҫсе иртрӗҫ, Ҫӑтмах вырӑнне килсе ҫитрӗ нуша. Халӑхӑмӑр пирӗн ҫурхи вӗлле пекчӗ, Мала тинкеретӗмӗр ҫут шанчӑкпа. Кашни ӗҫлетчӗ, ик ҫыншӑн, виҫ ҫыншӑн Утаттӑмӑр харсӑрӑн аслӑ ҫулпа. Аслӑ ҫулпа. Ҫук халӑха та пур тума пулать. Ҫук халӑха та пур тума пулать. Пур халӑха та ҫук тума пулать. Тӗллев ҫеҫ пултӑр, пултӑр ҫеҫ тӗллев.